kita baru saja mendarat di Balikpapan, silakan tetap duduk dan menggunakan sabuk pengaman Anda sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Apabila membuka tempat bagasi kabin untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan sebelum meninggalkan pesawat, pastikan kembali seluruh barang-barang bawaan Anda tidak ada yang tertinggal. Perlu kami sampaikan, setelah pintu pesawat dibuka dan sarana garba rata atau tangga telah tersedia, maka kami akan mengatur alur penurunan tamu yang hendak turun dari pesawat. Kami akan mempersilahkan penumpang pada 5 baris kursi pertama, kemudian diikuti dengan tamu pada 5 baris kursi berikutnya, dan seterusnya. Kami juga menghimbau kepada seluruh tamu Lion Air untuk tidak mengambil bagasi terlebih dahulu pada tempat bagasi di atas hingga tiba urutan sesuai dengan alur yang telah kami tentukan. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas penerbangan Anda bersama Lion Air. Dear guests, welcome to Balikpapan. Please prepare to fasten your seatbelt until the first of the complete stop with the fasten. Seatbelt sign has been dissolved. Please pay attention when opening luggage bin as some items may fall out. And before disembarking, please check your personal belongings so there is nothing left behind. We will say goodbye to passengers and thank you for flying with Lion Air. Dan mohon perhatian kepada seluruh tamu transit yang akan melanjutkan penerbangan. Anda kami minta untuk turun ke ruang tunggu dengan membawa serta seluruh barang bawaan kabin Anda serta melapor ulang pada petugas transit. Terima kasih. Attention please all transit passengers. Please proceed to transit while with your personal belongings. Thank you.